Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Chwng tini biyang thangwi tong nokno phunuknai. And puilen simi paithak jora nai tongdi tini ni vlog no. Chwng tabuk auto kai tongo. Chwng tabuk thangwi tongo mwnai Iliana rang rwnani bagwi. Tungphla suka mai khe ekdom nai. Simung nang khaina sago. Chwng tabuk ang nokni simi vlog khaimaliya tamni onek busy wngwi thangkha. Aboni bagwi hinkhe chwng tabuk thangwi tongo mwnai Iliana rang rwnani bagwi. Chwng sokbaikha tabuk. Chwng tabuk finally sokbaikha oro. Mama chwng nogo. Sana khale aro kwchangna. Mana kisa jaga naidi. Hai da. To tong nogo borok se kwrwi. Guys, chwng rugi malai liya, aboni bagwi chwng se phailai jao nai, se phailaiwi chwng aphuru khe rang rwsinai kha. Borok khum naikhe naikhe lama lang. Chwng tabuk hwnkhe mane chwng ta nok thangwi tongo, mane chwng nini chini nok thangwi tongo tabuk khe chwng. Hwnkhe chwng jephuru back wngnai, aphuru khe rang rwsinai. Aphuru khe chwng rang ri kwlang sinai, tamni khe mwnai nogo kwrwi kho, hwnkhe mwnai nogo kwrwini bagwi rang rwliya. Nokno phunukna nangnai bwla he de bana. Hwnkhe nokno bo phunuknai mwnaini condition bahai, hwnkhe aboni bagwi mane tabuk khe chwng rwliya ta, jephuru chwng ko mwnai song phainai malai phuru. Nogo manwi kaina muchungo ang tei muchungma kaina. Omo khe bolongo no achai bahai khe jani. Ik phai tong hwnla bahai. I phai omo nogo. Tei khe chikon chikon jok tong pink colour jat ni. Oh. Ang ite thani kos nogo. Guys, to para sokbaijak, to vlog khaimaliya, tam thaichung khailiya ta. Sobai phoro khailiya, tamni onek busy tongmani karon dos selajak suka bo. Mwktwi phaiya suka maikhe no zoom khe, zoom khaimaya. Nang de masa. Chwng naidi. To, andro chini nogo phaijak, chini nogo emane nogo phaijak. Chwng tamo rang rwna tabuk thangphuru se rang sinai nokno saka. Tabuk chwng phaini thangphuru hwnkhe mama simi tongo tei mami bai mane mwnai kwrwi hwnkhe ambai chwng rwliya hwnkhe nokno phunuktwi mane mwnaini health condition rok tabuk bahai bwntwi hwnkhe tamo tamo tabuk wngwi tongo phunuknani bagwi hwnkhe ang bagwi aphuru khe rang rwliya ta mama no hwnkhe ama khe tongmani ta aphuru rang rwsi tabuk aphuru rang rwsidi hinwi but haiphano ang khe rwliya hwnkhe mama bo sao mwnaino mane ko vlog o kardi. Mwnai vlog o kardi hinwi sao, tamo khe bui bo tei nok ani viewers rok, subscriber rok tei ban mwnai help khaina tei nok khaidi please ani mwnai no. Tamni hwnkhe ese borok wngwi norokni mane chubachu nango onek tabuk, mane chubachu nango mama song onek, ambai norok help khaidi. Khe tabuk dono kok saranai. Nang tamo sana muchung? Bo to wedding o phaikha, hwnkhe aboni pore phailiya, hwnkhe bo lama sinai thangkha bo. Ang ale mon photo session nuk lai. Tini se nuk sibo bo. Hwnkhe tabuk chwng ato borok hokoni bagwi khna. Chwng tabuk pal. Chwng tabuk thangwi tongo. Tabuk chwng thangwi tongo ang kobo. Kete ekbar. Rang kwlangma sma khe. Online twi ta bai phaina. Ei, le sile kha. Watwi si bang tong kha bo. Ya phadi bo twi sa tong kha. Sok pai lai kha oro hai nai. Finally ma lai kha. Ei, mai rok. Photo bo nai. The person you are calling is currently busy. Please call again later. आप जिस व्यक्ति से संपर्क करना चाहते हैं, वो अभी व्यस्त है। कृपया थोड़ी देर बाद कॉल करें। Tabuk kharmui ja. Abo borok bai tongwi sema kabo. Hali, hali. Tamo, buro. Oh, chwng iko oro hapjak. I tongo di ta kisa. Abo himwi thanani chwng leran bwle. I oro bro tongmano sadang madang rogo. Lengya. Suri jagwi di. Gabor di. Olo si Agartala talangwi laisite laisite hingke kiting moila wngo hinwi sao. Moila. Gana o nairwma se pura direct no. Bele Makunda thangkhe Assamo bisi thangya. Aro rogo missionary hospital bwla. Mane puila ter jodi maya wng tongkha hwnkhe aro twlang thangkha le direct saiman thangkha mo abtwi khe hwnkhe aswk barina nangla kha mo tale. Aboni pore hwnkhe ai Shillongo tei bohok tori phai kha. Shillongo se bohok tori phai hwnwi. Kim khiya se, kim khiya se, se ya mai chaliya. Gaba twi phaidi hinwi sakha ta. Nong bangno twi phaidi belai bari lai kha hwnkhe tai mai ta maya nuk lai glak ma khang kisa phano nuk lai glak kha. Twi phaisidi hinwi kwchar kha ta ang bo. Hamo, ham bono le sinai ta. Kwbangma amtwi bisas tongkhe jotono. Tei kephini bihik bo thwikha, tala hai tei bahamjwk kusu. Kai tabuk chini aroni basaramni hamjwk tongna. Joyantoni. Asumni bihik. Sunilni. Abo bo thwikha. Pa thwikha chini aroni. Thwikha. Kai o Soponani. Ka didimoni thwinaini. Buma thwikha ta, thwigra kha ta. Oro tong bai bwla na? Oro mang. Da Suchin bihik tam khai da? Anganwadi. Teacher. Master. Chini school ta. Parani school. Eta khe sab chakri na masa. Bwsajwk mano. Bwsajwk koila. Mano. Bwsajwk koila. Nokhor. Chinai. Ha. Buital. Hamo suri jagwi nahar hai di thak thak da. Abang thang lai na. Leri ta to. Ar mas ma tong hum ma na. Man ko. Kok sai tong lai hwnkhe. Ei tang sa ya. Tam sana. Thwk da bini. Abo khe ta borok bai tongo miliwi mar khe. Nang bwlwi no ba, chwng khai chwng phai. Dibor khiring khiring ta, sakno ba sing sing. Nong oro thanda wngwi tongo no bar. Lama kinani bwla. Phala bo kosong ya da mami. Nogori tonma mandra no. Tak thana sinai tong lai kha se. O saka bara tongo haida. O saka o. Yang o hapung eng saka o nok tongkho. O. Oi mo lama sina. Abo beraina thanglaimani raton paio. Kaijak da. Mangko mami chwng rang ma hwnkhe. Mangko jodi phaima khe online ma manya ori hanta. Rang ma khe phaina. Abon ta wana ma jata. Sini ta bas phari khamani bagwi wana. Hwnkhe nwng sarigo da a rang mobile ni rang no khe da. Online ti dabung ni roh sinai thang thang. Ago number mankha. Mama number no fo. Man bo no man bo. Chwng akon thang sinai ta. Thang do. Thang bai tong de thang ya. Hamu hanyo. Mane tabuk chwng oroni ongkhor laikha. I tom tom lai thaka. simi no suri tongdi. Kaitor bebak. Mai khe bai thwngwi tongo ra khata ta. Chayani jora bwla. Omtwino. Ulo mama no sahoro no. Oko owa rang rong tite alkaroni no. Ro jaga khum naithok naithok barai tong bongno gana. Mane dukhu nangjaknai bo tei bo. Khum naithok naithok nai da. Ai thang naithok. Mo oro khum naithok naithok. Champok Nagar. Helmet rok thujak. Ha? Ha? Naithok naithok no. Naithogo. Ha, mami do. E thaka ang kisa. Lama hamya pura oro. Lama hamya. Nogo le sip sip tong na. Aunty. Chwng oro de him phai mano ni. Oro ra? Wati hai khe lama ni khalai phai. Chwng thangphuru khe video se khaimaliya. Satungni bagwi pura bokhorok sasuka. Line gari bai bela chwng. Tabo line gari bai tongo. Tabo line gari bai thangwi tongo. Tabo tamo sal thanda tama. Tabo thana thana alada nangwi tongkha. Chwng Agartala sogwi sogwi khe kom se kom 5, 6 rok le nang thangna nana. 6 rok. Office rok pai bwla lama jang manai. Lama jang manai jati parang ma khe se. Champok Nagar, Champok Nagar no phunuknai nangno. Aro nang bular nang arsi. Eri bisong no biyang wa. Ayang ko sibong main road kasi ko thabri ko college. Yang, yang ayang main road. Nono khe dokno mai dok kha. Tong dok ma nai la. Na aro nango. Ayo ko. Oh, eko da ma thok na sum. Da ma thok khai kai aro ko lai ni da ma thok lai. Kotor, kotor, kotor. Oh, fire service blasa. Tong tong khe hai kamo borok ela. Tongthogo yang o tongthokno hai wngwi tongo. Tongthogo? Ma. Ya, tusuk mo. Oh ma. Isi ba. Naithokmani. Pura lamani condition hamya. Omo simi Agartala thangmani bo amtwi swnam tongo bagwi. Sini abono berai rw khle lung kham khe water khle. Jigi no, jigi no da? Kusuk mai khe chwrai phang khe. Satong manjak ya water. Jirania bazar pak tong. Thangsa na o. Kok halo. Thangbai khe pa. Ikla sa gari haika. Chwng gari mankha.